Amiguitos, estamos contentos. Qué bueno que estén nuevamente con nosotros. Apóyenos, ya nos falta poquitos días, por favor. Estamos ya en la recta final. Hoy vamos a abrir el día 19 de la cajita. Vamos a ver qué nos tiene destinado Playmobil. Espero todos estén contentos, gocen de salud. Cuídense en casa, ya ven que este virus está tremendo. Ánimo, usen su cubrebocas, sus guantes si van a salir a la calle. Y de preferencia, nenes chiquitos, quédense en casa. Vamos, tenemos muchas cosas que hacer, jugar, compartir ideas, hacer cuentos, hacer cosas didácticas. Ánimo, amiguitos. Y pues, Josué, adelante con la apertura de la cajita. Bueno, hola, ¿cómo están? Y hoy vamos a abrir el día 19 de diciembre. Bien. Bien, vamos a ver qué tal está la ventanita, Josué. ¿Grande o pequeña? Es una de las 3 ventanas grandes, ¡Újule! ¿Qué pero será? la más grande es la del día 24. Sí. ¿Qué nos imaginaremos? Ayer acuérdense que sacamos la bolsita con un osito. ¡Ay, tan ternura! Y ahora Nos ¡wow! trae una bolsa. Ya vi que es. Abócala, Josué, abócalo. Ya vi, creo que los regalos cada vez se van mejorando, ¿no, Josué? ¿Tú cómo Es ves? esta bolsa y vamos a ver qué contiene. Sí, vamos a ver. Y lo que contiene es un muñeco de nieve. ¿Es uno, Josué, o son dos? Es un muñeco de nieve. ¡Wow! ¿Y ese qué, dónde Este quedará? iría ensamblado así, Oh, de esta forma aquí. con mucho cuidado. no Ay, pero rompiendo estoy piezas. notando que tiene la nariz atascada. ¿Atascada de qué? Atascada por dentro. Oye, Josué, había una película que salió un muñequito de nieve. No tiene mucho, ¿verdad? ¿Cómo se llamaba esa película? Se llamaba Frozen, una aventura congelada. Wow. Y es de Disney. Oh, ¿y tú la viste, Josué, completa? Sí, claro. Yo me que sí. acuerdo que solamente vi unas poquitas etapas en donde salía ese muñequito. Me acuerdo mucho porque incluso los niños andaban aquí afuera de la casa pintando sus muñecos de cerámica, ¿no? Sí. Con su nariz café o naranja, algo así. Sí, amiguitos, pues esa, acuérdense de una película. Estuvo muy bonita. No la vi completa, pero los pocos cortos que yo puedo expresar, mi experiencia de aquella vez que la vi, pues estaba muy ternura. Bonita la película. Y así, amigos, quedaría ensamblado el muñeco de nieve. Bonito. Oye, ese muñeco sí es grande. Está muy Y a bonito. comparación de Santa Claus, ¿no? Y lo pondríamos A ver, acá mídelo. afuera. Mídelo con Santa Claus. No, pues ahí se va de acuerdo a la altura, mira. Ay, pero está bonito, bonito. Me gustó, fíjate, me gustó. No, pues la creatividad de Playmobil está formidable. Bueno, amiguitos, nos despedimos. Los esperamos el día de mañana. Y les decimos un bye. Adiós Hasta a pronto. todos. Bye.